Radhi Saputro melanjutkan Kompas Siang. Saudara, jalan merupakan infrastruktur penting agar kegiatan masyarakat dapat berjalan dengan baik dan ekonomi dapat berputar. Namun tidak semua wilayah di Indonesia memiliki jalan mulus, seperti jalan penghubung antar kecamatan di Kabupaten Mamasa, Sulawesi Barat yang rusak parah. Mirip aliran sungai yang kering. Truk ini tidak sedang berusaha melintasi sungai atau mencoba jalur off-road. Yang sedang dilewati adalah jalan penghubung Kecamatan Nosu dan Kecamatan Pana di Kabupaten Mamasa. Miris memang. Jalanan dipenuhi hamparan batu-batu besar, mirip seperti aliran sungai yang mengering. Pengguna jalan sudah barang tentu kesulitan melewatinya. Tak sedikit pula yang terjebak di tengahnya. Belum lagi, kendaraan berpotensi alami kerusakan jika melihat kondisi jalan yang ada. Apalagi, jika hujan deras turun, jalanan akan semakin parah. Tak hanya batu, sebagian jalan juga dipenuhi kubangan lumpur dan kerap tertimbun longsor. Tapi apa boleh buat? Hanya ini, jalur yang bisa ditempuh lantaran tak ada akses lain menuju kampung halaman mereka. Menurut warga, jalan sepanjang 30 km di pegunungan Sulawesi Barat ini sudah rusak bertahun-tahun. Dan kerap luput dari perhatian pemerintah meski berstatus jalan strategis Provinsi Sulawesi Barat. Memang beberapa hari belakangan ini ada beberapa kendaraan-kendaraan baik angkutan umum ataupun mengangkut seluruh kebutuhan masyarakat di daerah Kecamatan Pana ini, bahkan mereka sering bermalam di tengah hutan karena kondisi jalan ini yang cukup parah. Jalan Nosu Pana ini betul-betul menjadi urat nadi kebutuhan masyarakat di daerah Tandalangan, terkhusus daerah Kecamatan Pana. Kami berharap ini akan menjadi fokus perhatian kepada pemerintah Provinsi Sulawesi Barat dan pemerintah Kabupaten Mamasa itu sendiri. Warga berharap agar pemerintah provinsi hingga pusat segera memperbaiki jalan. Bukan saja untuk menghilangkan penderitaan warga, tetapi juga untuk memberikan kelancaran jika situasi darurat terjadi. Edwin Arwan Pitu, Kompas TV, Polewali Mandar, Sulawesi Barat.